sabaw yan. Guys, wala kadali si Bro Ranchi. Wow! Lapu-lapu. Sultan yun. Patay. Guys, oh. Saya-saya mamingwit, oh. Good morning, guys. Ayun, guys, fishing na lang tayo. Ayan. Kasama natin sila Papa Baby Mix Vlog at saka si Bro Ranchi. Ayan, kasama natin yung bata at saka yung bangkiro namin. Markong Padigma. Yung ano guys, oh. May butas pala sa ilalim yan. Pwede pala mamingwit dyan sa ilalim. May butas pala sa ilalim, eh. Tagilid yung bangka, ano? Ano? Ganun pala yan. Barko. So. Guys, baalis na kami, guys. Jerk pa. Paalam sa hirapan. Shout out sa'yo, Jerks. Shout out sa mga solid supporters natin dyan. Guys, try tayo, guys. May nagbigay pala sa atin ng mga taga, mga jig. Ayan. So try natin to. Salamat pala sa nagbigay nito, yung kumpare ko. Ayan. Tuyay. Wow. Guys, nakadali si Bro Ranchi. Wow! Good size, ah. No? Ganda. Ganda, no? Wow, guys. Sana all. Yehey! Ganda, no? Okay, guys, pinalitan natin yung pahay natin. Soft beat. Try natin. Guys, nakadali tayo, guys. Woohoo! Haha, talikit. Ay, talaki ito. Lapu-lapu. Bro! Uy, sayang. Uy. Ito. Uy. Dali, guys. Lapo-lapo na naman.
Good size. Yes, naligo muna sila oh. Talaba. Hi! Hi, Paul! Talaba. Ayan oh. Kilaw. Kadali si Papa Baby Mix Vlog. Ano yan? Tilapia. Uy! Ulit tilapia oh. Hindi, ano yan? Ha? Katambak. Sarap sabaw yan. Okay, so nakadali si Bro Ranchi. Wow! Lapu-lapu. Galing ano? Sabit pa yan. Huhuhu! Ano kaya to guys? Tignan natin. Uy! Lapu-lapu. Lapu-lapu! Okay. Good size. Nice. Haha. Grabe, ang ganda ng mga lapu-lapu dito ah. Magkano yung kilo ngayon sa lapu-lapu guys? Mahal. Tapos dito ano na lang. Huhuhu. Sige pa, lapu-lapu. Guys, nakadali si Ranchi. Yun oh, laki. Syuta, ano yan? Patay. Kalaki oh. Talaki. Ay, lapu-lapu, laki. Laki guys oh. All. Kalaki. Alright. Bro Ranchi lang masaya. Sana all ganyan lahat ano? Sus. Swerte. Ning. Hey guys oh. Saya mamingwit oh. Sana all. Nakadali na kasi. Laki. Saya oh. Ganyan sana mag-fishing guys. Sumasayaw. Sana all. Ano masasabi mo bro? Pagay sila dyan. Mas makadali ano? Stop.